Ийман чохь дуй адам, и тиша дац. Ийман дац и цуьнгахь. Тиша хьал ду цуьнгахь дерг. Ийман хила деза, гӀиллакх хила деза, яхь, юьхь, нохчийн къоман юкъахь. Яхь хьал дохо ца деза адам. Яхь ю вай йиснарг, вовшийн лоцуш йолу. Яхь дӀаеллачул тӀаьхьа кхидолу адамаш санна цаьрца, церах тера дӀанислур ду вай. Вовшийн яхь хила еза. Давай, валаро. Так, фонариш, гӀирс бохуш вогӀуш. Уличный фонариш. Да. Кевнана автоматик ю сан хӀотта еш. Иза еза. Иза леро сан. Так, оьрсийн календарца, ну, бусулбанийн календарца 1445 шо кхаьчча, 6-гӀа шо доладелла, оьрсийн календарца 2025-гӀа шо ду дӀадоьдуш. Тахана 4-гӀа ду моьттуш ву со. Мархин бутт бу. Апрель бу яра. Цхьа зама дӀа ма иккхина. Ну, лет 50. Далита. ХӀинца хьагуш долу адамаш хир дац хӀокху дуьнен тӀехь. Ну, делахь цхьа кӀеззиг хир ду уьш. Уже кхин адамаш хир ду. Цхьана дуьхьа бохуш, къахьоьгу дуьне дац хӀара. АллахӀ дуьхьа ваха а веза, АллахӀ дуьхьа деш дерг дан деза. Дальше иза кхане ю. Кху дуьнен чохь кхане лоьхуш долу адам дуьненах хьесапехь дӀахедар долуш ду. аьлча, мел сирла ю. Берриг шен нагрузка ю. Да, хӀинца Генчиг ваха веза, Шамил волчу. Лазерный станок синий. Хаза яхи дӀайош. Эчкаш. Хица ихна. Так, окхаьрга догӀу вай. Маршрут еш боху со. Разгружать или ну-ка. Буксовать ничего не делал.